mecz był taki no niewyraźny, no wiadomo, dużo upadków, niekoniecznie spowodowane tłumikami. Może trochę za duża presja wśród gości była od ich prezesa, ale to już nie nasz interes niestety, stety. Trochę upadków, szkoda, straciliśmy Patryka. Źle to wyglądało z Tomkiem i z Mateuszem, ale całe szczęście tylko obeszło się na strachu. Dobrze, że pojechaliśmy w miarę cało i możemy spokojnie myśleć o następnym meczu. Znaczy tak, no staram się jechać jak najlepiej. No, dzisiaj był rywal mniej wymagający, ale za tydzień pojedziemy do nich i może być zupełnie inaczej, więc trzeba jechać do końca. Trzeba ten sezon cały czas trzeba pracować nad sobą, żeby było jak najlepiej. Wiadomo, przyjdą ciężkie mecze u siebie z Polonią Bydgoszcz, więc myślę, że jest co jeszcze poprawić, żeby było lepiej. Znaczy myślę, że nie jest źle, no, prowadzimy na razie ligę i na razie idzie nam to całkiem sprawnie, więc myślę, że wygrywamy mecze u siebie na wyjeździe, nawet dosyć pewnie, więc myślę, że jest to dobry prognoz na następne mecze, ale trzeba po prostu jechać swoje, nie myśleć o tym, co może być, tylko trzeba jechać, trzeba jak najlepiej, żeby po tych 14 kolejkach być jak najwyżej.